Azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid akk i ɣ-iḥemmlen, wid ur neẓri ara belli ayen akk i txeddmeḍ, ayen akk i txedmeḍ, ayen akk ara txedmeḍ, mačči tura ara d-iban. Ad d-iban umbeɛd. Ad d-iban après. Donc, aṭas i ixeddmen leḥwayeǧ i tmurt taqbaylit, ur mɛinent ara, ur nfiɛent ara, ur cbiḥent ara, ur zeddigit ara. Meɛna, xas akka, nekkni ur nettxelliṣ yiwen, ur nekkat yiwen n wigi ixeddmen lmal i tmurt taqbaylit. Meɛna, yiwwas kan ad xellṣen leɛnaya n tmurt taqbaylit. Aṭas i ixedmen ayen yelhan, ttɣiman-d d asmekti, ttaddren-ten-id deg wayen yelhan. Bɣiɣ ad d-smektiɣ kan yiwen, aṭas ur neẓri ara, neɣ aṭas n yemdanen ur ten-nessin ara, mais toujours ttɣiman d asmekti, ttaddren-ten-id deg wayen yelhan. Tessnem akk Ccix Aɛrab Uyezgaren, lǧemɛa n Sariǧ. Juste d asmekti kan, pardon, d asmekti kan Ccix Aɛrab Uyezgaren, bac akken diɣ ad d-nini belli quand même quelqu'un i ilulen le 27 mai 1917, 1917, ar ass-a mazal ttaddren-t-id medden, mazal sellen i tuɣac-is, xaṭer d ayen yelhan i ixeddem. D ayen yelhan i yexdem. Alufan Iqbayliyen akk ad xedmen ayen yelhan. Anwa ur nessin ara, ah, anef-as, anef-as, Place Pigalle teḥkem fell-as. Anwa ur nessin ara tuɣac n Ccix Aɛrab Uyezgaren i yexdem quand même, ça fait longtemps, ar ass-a n wussan mazal-itent ttzehhirent deg imeẓẓuɣen lɛibad, axaṭer ẓer ara, xaṭer d lɛebd ixeddmen ayen yelhan. Ah, mi mezran. Iɛawed-as même Lwennas. Wagi wwiɣ-tt-id kan bac ad d-smektiɣ wigi akka yeznuzun akk atmaten-nsen, wigi akka iferḥen mi ara ttawin Iqbayliyen ar lḥebs. Xaṭer tura kunwi aṭas i s-yeqqaren d les makistes i yettawin ar lḥebs. Mačči d les makistes i yettawin ar lḥebs. Umbeɛd, xas d les makistes, i lmakist-agi d acu-t? D acu i ixeddem umakist-agi? Sani i k-ijebbed umakist? S anda i k-ijebbed, anda i k-ideggir, anda i k-yettawi? Amakist, anda i yebɣa ad k-yawi? Ijebbed-ik-id ar laṣel-ik. Ideggir-ik ad truḥeḍ ar laṣel-ik. Yettɛeggiḍ fell-ak, ireggem-ik ad d-takiḍ, ad d-temmektiḍ laṣel-ik. Ṣafi, amakist-agi, amakist-agi ur k-yettawi ara ar tɛerbubt. Amakist yettawi-k ar nnif-ik. D wagi d amakist. Yettawi-k ar teqbaylit-inek. Réel. Mačči virtuel. Ad k-id-issakay, ad k-ikkat s ibqayen. Ara yettɛeggiḍ fell-ak, ad k-d-ittmal. Ara k-d-iskan. Tagi telha, tagi diri-tt, tagi tfuḥ, tagi tettraḥ, tagi temleḥ, tagi tecmet. Amakist ad k-isɣar. A ccix-ik mačči d ineslem, neɣ d ccix n lǧameɛ. A ccix-ik mačči d lakul n Lezzayer iḥfan. A ccix-ik d amakist. Ḥaca win i k-yemlan laṣel-ik i d ccix-ik. Ḥaca win i k-yemlan iẓuran-ik i d ccix-ik. D wigi tebɣam ad s-tebɛem? D l'anarchie totale. Neɣ d wigi iqeɛden isebbaḍen-nsen mi ara kecmen ad qablen Ṛebbi? Est-ce que d wigi axir, neɣ d wigi axir? D wagi d amakist, ad k-yettmal abrid yelhan, yeṣfan. Xaṭer ma ur tessineḍ ara laṣel-ik, tu es cuit, a winnat. Anda ara terreḍ? Ma ur teẓriḍ ara anda d-trekbeḍ, neɣ amek i d-tluleḍ, wi k-ilan, isem-ik, laṣel-ik, lejdud-ik, anwi d akal-ik. Maɛlic. Ɛacen yid-neɣ leqrun, leqrun, ur ssinen ara tameslayt-nneɣ. D nekkni i yessnen tameslayt-nsen. U yerna ar ɣur-neɣ i d-usan. Les gens ما عندوش، les sponsors ما عندوش. Comment vous expliquez que فريق كيما JS، حجم شبيبة القبائل اللي كان المايو تاعو ما كانش وين تحط الأسماوات، يولي ما عندك aucun sponsor؟ Donc هنا علامة استفهام. علامة استفهام هذه لازم طاولة مستديرة بين la famille de la JSK. Il faut créer un comité de sauvegarde. Les dirigeants ما عندهمش. Ay Qbayel, awal n teqbaylit ur t-yessin ara. Comment vous expliquez que فريق كيما I, as-fkeɣ laman i wagi, as-fkeɣ iṣurdiyen i wagi, ad sponsoriɣ ɣer uzger am wagi, débile mental-agi. يولي ما عندك aucun sponsor. Donc هنا علامة استفهام. Wigi tura ay atmaten, justement ttmektayeɣ-d, qqareɣ-as acuɣer? Acuɣer? Akk nekkni, neɣ akk Iqbayliyen, iruḥen uɣalen Algérois. Je les défie. Akk Iqbayliyen iruḥen Algérois. Ayen mačči d taqbaylit i wwin Alger. Ayen d taɛrabt i ɣ-d-wwin ar tmurt taqbaylit. Ayen mačči s teqbaylit i zuxxen. Ayen aqbayli yettxezzir ar lqaɛa. Axezzir ar igenni, ad twaliḍ wid i k-yifen. Win akken i ttxezzireḍ ar lqaɛa, aɛerbub-agi i tifeḍ. Puisque ttxezzireḍ tefkiḍ-as lqima, iwweḍ-d wass yif-ik. Ur ttxezzir ara win tifeḍ. Axezzir win i k-yifen ad d-ternuḍ tamusni. Axaṭer ma ayen akken tessneḍ temliḍ i winna, i uɛerbub-nni tifeḍ, ad yuɣal am keččini, yezmer ad yuɣal ad k-yif. Xaṭer netta yettxezzir-ak-id ar igenni. C'est normal ad yeḥfeḍ. Mi keččini aqamum-ik ay aqbayli ar lqaɛa. Ad txezzireḍ ar win i k-yifen, ara tettaliḍ akka ar igenni, mačči ar win tifeḍ. Il faut créer دفاع الشبيبة فقط. Un comité de Aḥna ddin Ṛebbi-inek, ay yir zzerriɛa, ay yir iẓẓan. Mačči d taqbaylit, ah. Ur neẓra même pas n wansi-tt, ha-tt. S taɣect n Yidir, ah. Wigi ɛacen lqern u nnefs, ur ssinen ara awal n teqbaylit. Sauvegarde. Maɛlic, maɛlic. D afuṭ-nneɣ, d nekkni. Anda tella Wissam-nni, tettum-tt? Anwa ara iḥarben ɣef teqcict? Anwa ara iḥarben ɣef tmeṭṭut taqbaylit? Anwa ara iḥarben ass-agi ɣef Mira Meknac? Anwa ara iḥarben ɣef Nayt Sid Nnas, Nayt Sid Kamira. Anwa iḥarben fell-as, mačči d kunwi? Anwa ara iḥarben ɣef Wissam-agi? Ilaq d nekkni. Ilaq ur nqebbel ara tigi, ay atmaten. Wwin Mulud Ǧabella. Ɛnan-t s axxam, wwin-t. Mmi-s yehlek, s les cachets meskin i ileḥḥu. Ass-agi rnan wayeḍ. À 13 heures, le militant Malek Boudki de Mhaga, Bouzguène, arrêté aujourd'hui vers 13 heures sur son lieu de travail à Azeffoun. Wigi mačči d iklocaren, mačči d imakaren, mačči d iqettalen, c'est pas des vendeurs de drogue. Neɣ ssexdamen tilawin. Wigi d irgazen. Wigi d irgazen yerran lxir i yemma-tsen, i yessetma-tsen, i tlawin-nsen. Wigi d irgazen. Ad lɛib fell-aneɣ ma nessusem akkagi. Wellah ar d aɣ-mḥun. Wellah ar d aɣ-ken-mḥun, kunwi yettferriǧen akka tura. Tɛemdem. Aqbayli yufrar-d gar tmura. Yal yiwen ad tt-ittwali, taṣeddart i finuli, nnig-as ur yekki kra. Ur Ur bɣiɣ ara ad tt-id-walin, ur bɣiɣ ara ad tt-id-wali ddewla, axaṭer ad tt-tawi ar lḥebs yerna ad tessusmem. D taqcict tamecṭuḥt, ad wen-ttawin ar lḥebs yerna ad tessusmem. Parce que kfan yergazen. Yečča-ten akk lebḥer. Ahnad akk i lḥebs. Sserɣ-iten akk tmes. Nɣan-ten akk s rrṣaṣ. Kfan. Ẓer anwa d-iqqimen en Kabylie. Aḥeqq Rebbi ama tessusmem. Waḥeqq Rebbi aql-i cfut ɣef wawal-iw. A wen-d-iniɣ la vérité. Ama tessusmem, je vous jure akka ad iḍru yid-wen uxeṣṣar ameqqraḥ. Ameqqraḥ. Nniɣ-awen-id déjà anda tetteddu. Nniɣ-awen-id anda tetteddu. Nniɣ-awen-id. Ha-tt-an, mazal-itt i lḥebs. D acu texdem tagi? Yak kenwi akk d Imaziɣen. Les Algériens akk d Imaziɣen. Teqqarem akk ḥna Amaziɣ. Ben Bella yenna-ak nekk d Amaziɣ, Bouteflika nekk d Amaziɣ, Tebboune yenna-ak nekk d Amaziɣ. D acu texdem tagi? Yaxi mačči makiste. Yaxi d tamaziɣt. Il est président du congrès amazigh. Lukan président du congrès arabe ur t-ttawin ara. Ha? Am drapeau palestinien. Ad yettleɛliɛ i tmurt taqbaylit, adrapeau-nneɣ nekkni Leqbayel, neɣ Imaziɣen, interdit. Inɛel ddin n Rebbi-nwen. A yir zerriɛa. Dɣa ma d-mmektiɣ tagi. Mi ara ken-waliɣ tettawim drapeau n Palestine, qui n'est pas interdit di tmurt-iw, alors qu'ils sont à 4000 kilomètres de chez moi, nekk yellan à 100 kilomètres de Lmuradiya, ils m'ont interdit mon drapeau amaziɣ neɣ kabyle. Ɛawed-as ad tekker tura. Ayɣer? Parce que aṭas iṭeẓṭuẓen i yellan. Aṭas n warraw n leḥram kabyle. Zemreɣ ad d-iniɣ 70% des Kabyles c'est des traîtres. 70% n Leqbayel d les traîtres. Ggran 30% yagi. Gar-asen nekki d Dadda-k Ḥmed. Ur ɣ-sseɣlayem ara à 70%. Wellah ama trefdem, ama trefdem akk ifassen-nwen i l'APN, ma tɛeddam-tt. Axir lkumca n tzizwa, wala aḍellaɛ n yizan. A kunwi d aḍellaɛ n yizan. Ẓriɣ anda teddawarem kunwi. Ad i les ordures. Nekni d tizizwa neddawar ara i les ordures. Nekni neddawar ar ijeǧǧigen. Neddawar ar les fleurs, ar les roses. Nekni nesraḥay déodorant. Nekni lparfan n Sephora d Sinobi. Mačči d les égouts. Lḥerrac. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥunu fell-awen.